Amen. Kita mo tayo nga no agtaan tayo iti lawag ket addaan tayo talaga iti lawag. Kasta ta hanak babaling nga makita kakabsat no awan ti lawag. Amen. Ket babaen iti panakipag may sayo kanyami ket maadaan mo kanya iti lawag bagamin iti sarita iti Dios isu ti mangted kanya tayo iti lawag. Nga isu ti bagbaga na kanayon iti palang creation of the world the Genesis diba at iti panaka parswa iti langit kendaga Genesis. Nga maamu tayo nga manipod pay bago pay nga maparswa iti langit kindaga dagiti physical nga naparswa addan iti Dios. Nga isu ti ibagbaga na iti libro iti Juan 1 verse 1 nga edi pa man umuna addan ti Dios. Ket addan ti sao ket ti sao ket Dios. Basahin tay kakabsat mabiit kuna na ditoy. Idi punganay addan ti sao ket ti sao kadwa iti Dios ket ti sao Dios manipod idi punganay iti sao kadwa iti Dios pinarswa ti Dios dagiti isu amin babaen ken kuana ket awan tinaparswa no saan a gapu ken kuana. No ituloy tayo pa nga basahin kuna na verse 4 ti sao isu ti gubwayan ti biag ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. Amen. 5. Agranyag ti silaw iti sipnget ket di mabalin ti sipnget nga iddepen. Amen. The light nga nagapu ay ti lawag nga nagapu sa dilangit. Atoy nga lawag ket magipatpatungkulan na kabsat kit ti Dios tayo nga ni Hesus Kristo. Nagapuso na iti Ama. Nga isu ti bagbaga na iti John 1:18 nga isu na ket nagapu iti Ama. Nga iti John 1:14 nagbalin isu na nga tao. Ket nakikadwa kanya tay kakabsat. Ket nga rod ita atoy nga lawag nga imay ito'y lubong. Iti verse 5 atoy tilawag nga ni kaanuman haan nga mabalin nga maite. Apay, atoy tilawag iti Dios. Ket anya ti imburay ba iti anak ti Dios itoy idi may sunat itoy daga iti sarita iti Dios. Nga isudata ti itultuloy nga iburburay iti adadipen iti Dios tapno dagiti tattao nga adda iti siknget ket malawaganda. No kitaan tayo gapo iti panagprogreso iti teknolohiya ken even electricity ket lumawa iti masilawan. Kasi di ba idi na maalala mapanunot ko idi ubing nak iti Villa Imelda awang pay silaw idi ag kindernak pa lang idi nagdiretso na kami nga grade 1 tata and then eventually naaddan idi grade 1 naksa o grade 2 naadaan kami idi ti silawen. Kita mo tayo nga atoy nga silaw ket gapo ti na-generate nga elektrisidad. Ket atoy nga mga ibagbaga nga silaw ket physical nga silaw. Ta adda garud iti brown out. Naranasan mi di 2016 and 2011 or 2012 2011 nagapo iti maysa nga bagyo maysa nga bulan nga awan ti silaw mi. And kailangan mi nga gumatang iti generator tapno lang adati pang silaw anya ti una-unaan tattao nagadong nga cellphone nga maisaksak nagadong nga cellphone nga iso ti una inda nga ipa-charge gamen syempre ti tattao kaya da nga naka-onlat ti cellphone da gamin adyo ti wagas iti komunikasyon ta adyo pay nga kanito ide na perde iti tultulay na perde adyo din na perde ket marigatan kami din and
eventually naayos man after 1 month. Kat ijay nga makita nga ato nga physical nga silaw or elektrisidad mabalin nga mabukaw. Kat ato pa nga physical nga silaw tayo baybayadan tayo. Amen. Ngam amo tayo apan tayo di pagtutungtungan tayo man iti spiritual nga silaw. Nako na ijay verse 4. Ti sao isu ti gubwayan ti biag. Ket daytoy abiyag ti silaw dagiti tattao. Jesus came to give light. Imay ni Jesus tapno datayo ket maaddaan ti lawag. Dati adda tayo itisipnget. Ngem gapo kini Yesu Kristo nga isu ti Dios tayo nga pinati tayo ita isu nga addaan tayo tatan iti lawag. Ket kuna nagaro verse 5, agranyag ti silaw iti sipnget ken di mabalin ti sipnget nga iddepen. Amen kakabsat. Siguro tata ito yung nga lubong. Amo tayo nga napunwan iti nagadu nga maibagate nga makawundo nga araramid. Napnuan iti kinaulbod, napnuan iti kinaderep, napnuan talaga iti sipnget. Tati awan iti lawag adda iti sipnget. Ket pag uray pag open tayo pa lang iti cellphone tayo, Facebook, YouTube, TikTok, kasta amo tayo nga amin nga plataforma nga dagitoy nga social media. Ket mas dakdakkel sa totoo lang iti porsyento nga maususad dagitoy para lumawa pay iti sipnget. So nga apay nga ikalukuguman mi, ikarkarigatan mi nga ituloy lata ito nga online worship, Ilocano Mission Service. Tapno, addaman pay, iti may sa duwa talo, nga makadingeg iti sarita iti Diyos, bayat iti panangiburay mi iti sarita na, kit nagdakilan nga bagay adi kakabsat. So nga, atoy nga panakausar iti adipen iti Dios ket han nga para iti bukod kulain kakabsat kundi para iti tattao da kayo kakabsat nga kadwa mi tatta da kayo nga makangud tatta iti sarita iti Dios da kayo nga makaawat iti sarita iti Dios tatta da kayo ti maadaan iti biag maadaan iti silaw iti biag yo. Tano awan ni Yesu Kristo iti bibiyag tayo kakabsat adda tayo iti sipnget. Imay nga ilatak na amin, irwar na amin, iproklama na nga itihaan nga mamati iti Dios anak ni Satanas. Duwa lang kabsat ti pagpilian tayo. Nuhanda tayo nga ibilang nga anak ti Dios sa bali ti ama tayo. So nga pilian tayo tatang nga rabi kakabsat. Da kayo nga makadingdingeg, da kayo nga makaawat iti Ilocano, da kayo nga pinili iti Dios tatta, nga kadwami nga makabuya, and even na may upload pa ato iti YouTube, mabuya yu pa'y ulit, adda ti makabuya pa'y, para kanyayo ato nga sarita iti Dios, nga napaulwan ang biyag tayo iti lawag. Ato iti encouragement kanya ti kakabsat, or in English, let us live in the light. Agbyag tayo iti lawag. Ta idi hantay pay nga namati or no hangkapay man nga namati kabsat ket agi tay nga hangkapay nga namati iti kini Hesus Kristo hantay pay namati kini Jesus ket agbibiyag tayo iti sipnget. Ngem the moment nga inawat tayo ni Jesus ket nagrugi tayo nga pinili nga sumurot kanya na ejay tayo nga marugyan nga maadaan iti lawag. Babaan iti panagdingeg iti sarita na nga isu ti manglawag iti kabarunutan tayo kuna na Roma 12 verse 1 nga isu ti mangbalbaliw iti kabarunutan tayo Romans 12:1-2 nga mabalbaliwan iti kapanunutan tayo babaan iti sarita ni Jesus nga isubagbaga ni Roma 10 verse 17 nga maadaan tayo iti pamati
bayat, iti panagdingeg tayo, ken panagdingeg, patuloy nga agtultuloy nga agdingeg tayo, iti sarita iti Dios. Amin kakabsat. Sugaron, agpatuloy tayo. Agpatuloy tayo, nga haan nga umiba, iti pinati tayo. Tasayang, kaslangay ajay ko, halimbawa, naki-tournament ka, adati race, adati kailangan lipasan. Actually, ti may isang runner, uray pa'y naabakan, kailangan nalatang lipasan iti aji race track. Aji ti may isang disiplina, iti may sa talagang atleta. Lipasin na nga lipasin. Anyaman iti pwesto na, kailangan nga malipas na. Kitkas jay tayo med kumakabsat. Nung nagrugi tayo iti pamati, ang turpos tayo kumamat, iti pamati nga umno ken Jesus. Aji pamati nga agrangrang ay. Haan nga pamati nga agbababaing gana ang mamati ken Jesus. Tanaabak iti kapanunutan, naabak iti kapanunutan gapo iti tinabati lang iti kapanunutan mo kit sarita iti lubong. Sarita iti kakabsat mo, sarita iti gagayem mo, haan nga nagbati, iti sarita ni Jesus kanya. So kitaan tayo kakabsat. Apay kailangan tayo agbasa iti Biblia. Baka maringguran daga jay kabataan nito'y nukulit na kakulit. Agbasa kay Biblia, agbasa kay Biblia. Kararag kayo. Apay paulit-ulit, ingga nagdingig da, ingga na agtulnog da. Gami. Adal tayo nga adal ti eskwelaan. Yung naawaman lang ti itad tayo nga panahon para kay Jesus. Para anya di panagad-adalan tayo. Amo tayo nga iti physical nga lubong kat agturpos. Tan kung ibagbaga kabsa at nagsarding kayo iti panag-adal yun, no? Ngayon maadjay lang. Habang agbibiyag tayo iti physical, kailangan tayo nga masustenar iti spiritual tayo. Kailangan hantay nga bay-bay-bayan. So, ang yaman na, iti kaadayo tata nga agdinggay, iti sarita iti Diyos. Basahin tayo iti Efeso, chapter 5, verse 1 and 2. Da Biblia yung kabsat, makipagbasa kay kanya, kung natoy. Gapunta da kayo, ti anak, apat-patgan ti Diyos, masapol at tumulad kayo kenkwana. Ti kumaayat, ti mangiturong, ti panagbiagyo, kas iti ayat nga impay ni Kristo kada tayo. Babaen iti panangted na, iti biag na, gapu kada tayo. Kas nabanglo asagot, ken daton a makaparagsak iti Dios. Amen. No imbilang da tayo kakabsat na anak iti Dios, ibig sabihin, napateg tayo kanya na. Bilang may isang nga napateg nga anak ti Dios, ket ammo tayo, mapanunot tayo kuma, nga iti bugbugtong nga anak na, ket isuna, tinangted, nang ipakita, indaton na itibiyag na, para kanya, nga nupatsyak ni Yesu Kristo, maadaan na itibiyag. Amo tayo ang una na di Roma, chapter 6 and Roma chapter 3, nga tisupapak iti basol, ket patay. Panunuton na kakabsat, no awan ni Yesu Kristo, nga nang bayad iti basol tayo. Talaga, iti ti paglipasan tayo ket patay. Matay tayo iti physical, matay tayo pa iti spiritual. So apay, kailangan tayo nga patsyan ni Jesus, gamin gapula ang kanya na, ijay tayo nga, maikan iti biyag nga agnanayod. Amen? Kit gapugarod, iso natin ang ipakita, iti pudpud no nga ayat. Anya, kamantan, ang nagati kabataan, nga apo, iso lang. Ay, lati am-amuda. Love life la iti ununaan da. Busy da lang. Para iti mang paragsak iti emosyon da. Ngam baga kanyayo. Ading ko nga kabataan. Noon unaan nyo nga ayatan, iti pagay ayat yu lang. Ngahan nyo may ikan ti umno nga importansya ti panagayat yu iti Dios. Agbasbasol kayo.
Takunanay jay 1, 15, 12 to 13 ni Jesus palaan tinang ipakita iti umno nga panagayat kanya tayo. Basahin tayo kakabsat ko na natoy. Daytoy tibilin ko. Agin nayat kayo akas iti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa tao. Esod pan nang ipaay na itibiyag na para kadagiti gagayem na. Amo tayo kakabsat nga ni Yesu Kristo. Imbilang na tayo nga gayam. Siguro ada aji kantatay-tatay nga ni Jesus iti kaimbagan tayo nga isut gayam tayo ni Jesus, diba? Dapat may isang kanta. Ni Jesus ti gayam tayo. Kat amo tayo nga iso na talaga tinang ipakita tuumno nga ayat nga kaya na nga ipaay itibiyag na ipaay na lang arudan tibiyag na para kanya ket itagarod damagam man iti gagayam mo kaya da ba nga matay para kanya wano iti boyfriend kang girlfriend mo latan kakabsat kaya na ba nga ipaay itibiyag na tata para kanya. Tako na garod ang kapay nga pudno nga gayat no hamukaya nga i-give up ti biyag mo. Ang biyag nga talaga nga agpakamatay ka para iti tao nga kasahaan. Han nga kasya ajay kapsa. Ngam ajay no kaya nga maipay iti biyag mo mangipakita nga ajay tarigagay mo no ajay bukod mo nga pagayatan mabalin nga ma-give up mo tapno lang agbalin kayo nga amicable. Ajay ay ayata. Uno di partner mo, itibiyag. Uno ati asawa. Narigat ati kapsat. Agdamag kayo talaga, iti asawa, no, amaman kay nalaka. May sa iti karigatan, kay aji kayat na, akin kayat mo agduma. Kasano kayo nga agpada, kasano kayo agtinunos. Ingana, duwa kayo nga agpakumbaba. Tanuawan ti panagpakumbaba ti may sa agasawa kanayon ata nga apa. Kanayon niya ni parang rang nga siya ato iti kayat ko. Adyo mo may sa ato iti kayat ko. Ket anya nga kailangan nga maawatan niyo kakabsat. Ngahan nga alla-alla lang. Kapulang ta kiniligkan mayatan. Haan nga ajay ti umno nga ayat. Itimno nga ayat, kayam nga maipaay, itibiyag mo, para iti may sangay ayat. Kat ato mo lang tinawatak, bilang may nga agal-alaga, iti babasit pa'y nga anak iti Diyos, o pa'y anak ko iti physical, ati anak ko nga may bilang, iti spiritual, sabali nga pang taripato kakabsat. Gamin talaga, mai-give up mo, itibiyag mo, ibig sabihin, adyo oras mo nga panagina na, ipaay mo, tapno may surom lang. Ket, dati mapaisip na talaga, last week, nakitungtong kanya ni Pastor Arsenio. Tapos, dati pakpakasin na kanya, kunana, dati may satoy, kayat na nga kwa, agpa-Bible study, agpa-isuro kanya yo, agpa-Bible school kanya yo. Ang kuha mo na asino, tas kunak sige, katungtungan. Asino kaya? Nabigla nak iti naganhim baga na. Ijay ko makita nga talaga ti Diyos iti mang balbali mo. Iti dati nga biyag na, talaga bakla ato yung kaupsat. Na hang awan pulos iti expectare nga ato nga tao kat maadaan iti tarigagay nga kahit ko agserbi iti Diyos. Kunak idi imbaga ato ni Pastor Arsenio kunak agpaiso syempre bilang mo isang tao agpaiso amam aji talaga so kunak ang kupulos nga inexpectar nga ato nga tao amok mo talaga nga ti Dios timong balbaliw yung ko talaga yung inexpectar nga ato nga tao pay iti adda ti tarigagay na nga agpaisuro tamamin nga ihawis-awis ko sino ba kanyayo kakabsat iti kayat na nga masursurwan pa iti naununeg ket iagibaga kay lang kanyami umasadeg kay kanyami agchat kay kanyami tapno
mangipaay kami iti oras tapno mangisuro kami. Sabali kaming kakabsat iti preaching time, sabali lat ta iti teaching time. Nga talaga sikalang ti katungtungan ket anya ti damag mo iso ti masumbatan. Kasi kami no preaching time kailangan nga para iti amin. Para iti amin. Ket amo tayo nga ijay ko nga nakita, syempre una nga nakita iti biyag ko nga ay na iti Dios. Ijay ko mo lang nga nakita iti biyag nga ating nga tao ket permi iti panagayat iti Dios. Tauray pay iati iti biyag na ngem nabalbaliwan gapo tapinati na ni Jesus. Istorya pa ni pastor, edi inten namin nga bado na nabigla awang gayang bado na nga pang lalaki. Aba nagsimba, awang bado na pang simba na nga pang formal na. So, tapos kuna kanya nga iti bagbagada kanya mita. Panana, dagkijay ko dagkijay lalakayan kang babakat ko na pastorato yan. Ayaw mo ka nababarkada na, kunada, handa pulos kat katungtungan so nata, kagurguradan. Siyempre, di dati kang barkada na, talagang patpatuloy iti lubong. Ngayon no gamin na balbaliwan na kaan ti Diyos. Nga no iso tigayam mo ni Jesus, no ni Jesus itigayam mo kabsat, itigayam tayon, ti agbalin nga kabusor tayo, kat iti lubong. So hantay nga agtaka. Hantay nga agtaka no kagurguran na tayo iti tao, uray pay awanti nararamidan tayo. Gamin. Mabalin nga hanggang so nga ti makaungot kanyam. Dagay di demonyo iti kapanungutan da iso ti makaungot kanyam. Ijay tayo nga makita bilang may isang espiritual nga nakamamo ti sarita iti Dios, hantay nga manggura no diket kuna na jay, verse 1 into iti Efeso 5, ayatan tayo, iti pada tayo nga tao, kas, iti, panagayat, iti Diyos kanya tayo. Taam mo tayo, nga iti inayat na tayo iti Diyos, iti biyag tayo managbasbasol. Kitgapo, iti parang nagpakita na iti ayat na, aday inusar na nga tao, wagas, tapno syaksi ka, makangag, iti sarita iti Diyos. Kat si kagarod tatakabsat, nga makangkangag iti sarita iti Diyos tatta. Hanggang kabangan na punpunwan iti ayat, nga kayat mumad nga iburay para iti sabari nga tao, nga sika, inawat mo ni Jesus, kit among, nga inawat mo iti biyagag na nayon. Kit makikita mo iti kabsat mo, makikita mo iti naganak mo, makikita mo iti gagayam mo, nga mapanda, maipur, dihan nga agpatingga, nga puor, no handa nga agpabawi, no handa nga agpamati. So, nadakilan sa totoo lang. Nadakilan nga dadagsan atoy, bilang may isang adipen iti Diyos. Nga nuhaan kami nga agsarita. Nuhaan kami nga agpausar iti Diyos. Nagad-adu, iti mapukaw. Kit ito'y kong maawatan, apay na ito'y pa'y aurora nga naipatuludan mi. Naawata kabsat. Naawan timang tulong ito'y adu ti kararwa nga matay nga haan nga nalalagaan. Sa bali iti kayat ko nga lugar. Actually Cagayan de Oro. Taijay talaga nga nagsakit iti timek iti Espiritu Santo kanya edi kuna ti timek kanya anya ti bubraem apay di ka pa'y ngaggaraw. Ado, iti maperdin. Actually, di pa lang 2020 ajay. Di 2020 pa lang ajay nga hana makatkaturog. 2019, actually 2019, nga every kanayon nga numabasa iti Roma chapter 10, per May iti luwak, hanggang gapot emosyonal na. Nga kanayon nga numabasa iti Roma chapter 10, nga kuna na jay. Nagmayatan nga kita yung nagijisaka, nagijay, mangi parangrang, iti saritay, naimbag nga balita, naimbag nga damang. Ngam kasanuda ngagpamatig nga awan, iti, mangiburay kanyala. Kin kasano nga mapan, iti mga isang adipen iti Diyos, nuhaan nga naibaon.
Ijay nga parte idi, ato ti question pa'y kanya apay, equip ka din. Tisungbat ko lang idi kunak, ti Diyos iti mangpunno kanya. Amo ka do pa'y pagkurangak. Nang babaan iti Diyo, ti panakabalin ti Diyos mamati na. Nga in due time, ti proseso na, usaran na to. Tapno, mapadayawak itinanan na. Siguro, kailangan tayo lang nga, maadaan adi na indaklan nga ayat. Nga kas panagayat ni Jesus, nga kuna na di Filipos, nagpakumbaba. Sa totoo lang kakabsat, haan ka nga mabalin, nagbalin nga adipen iti Diyos, nuhan ka nga napakumbaba. No, hindi pa lang kinawata nga kailangan nga magpakumbaba, ito'y nga nag-pioneering kami, nag-start kami talaga from awan, nag-start kami. Ito'y mo talaga nga marikna nga, kailangan talaga pakumbaba. Iparentumen, ti panagsangit mo, ti panagkararagat gamin. Haan ka nga, you will not put your hope in people. Natutulong kanya. Ngam iti pagparintume ngam talaga, nga pagkararagan kit ti Diyos na nabiyag. Nga iso ti mang sungbat, kit kasano nga sungbatan na ka, usa rin na, tignayin na, ti dadu mga tao. Tapno mang tulong kanya. Kit ijay nga may eksperyensya nga, sa baligayan talaga, ititulungan ti Diyos. Sa bali talaga, nga, haan ka nga, agtalinaed nga, nalimpyo no, natalina ay latat kibig mo no, hamo nga masurot, iti pagayitan ti Diyos kanya. Kat ituloy tayo kakapsat, kunan na jay tatindog atoy. Kunan na jay, verse, chapter 5 verse 3, ingana 5. Tataw na kayo ti Diyos. Saan nga rod arumbeng nga adda, pakasar-saritaan nyo maipapan, tipan na kikamalala, when no kinarugit, when no kinaagom. Di met tumutop nga agisawang kayo kadagiti na alas, minamaag when no narugit abalikas. Agyaman kayo ket di, ti Diyos. Di kay agdwa-dwa iti daytoy, awan to ti lugar, ti man nakikamalala, narugit when no naagom, iti pagarian ni Kristo, ken ti Diyos. Tati kinaagom, kamaysa akita, iti panagrukbab, iti Diyodosin. Kay sumo lang ti may bagbagay di paltiing 22 verse 15. Awan ti makastrek iti pagarian iti Dios. Nga maysa ngagpatpatuloy latay ti kinadere. So kailangan tayo nga mabalbaliwan. Mabalbaliwan siguro ko na nga new life baro nga biyag. Born again na nagbalik ka nga baron gaputa inawat mo ni Jesus. Nga iso tinang dalos kanya tayo, kat itidara ni Jesus. Kat kuna na to'y, saan nga rod arumbeng, nga adda pa kasarsaritaan nyo, maipapan, itipan nakikamalala, when no kinarugit, when no kinaagom. Kasanutay nga maiwasan, kasanutay nga ahaan, ngagpatuloy, itibukod tayo, aji sinful nature nga mga ibagbaga. Kuna na pa ij4, di met tumutog mo agisawang kayo kadagiti na alas, minamaag, when no narugit abalikas. Diba? Agsaring tayo itikas jay nga aramid tayon apay. Haan tayo nga makastrek. Haan tayo makastrek iti pagarian ti Diyos. Nga ibaga tayo, one. Agsasabi na iti Diyos. Agburburay na. Agpakantaak. Ngayon, tuloy ko lang ta, itibiyag ko, nga bukod ko. Kailangan tayo nga maawatan kapsat, haan nga kasta, ti kayat iti Diyos. Iti maysa nga adipen iti Diyos, dapat na sangtipikaran. Nga kuna na di John 17:17, iti sarita iti Diyos, it is so, ti mangdalus kanya tayo. Sanctify them by the word. Iti mangdalus kanya tayo, kat iti sarita iti Diyos. Isugarod, iti sarita iti Diyos, kat isot isa puso tayo, nga dapat umuneg, ingana kararwa tayo.
Siguro, kadalasan, iti sarita iti Diyos ka nasakit. Takdo na nagaro di Hebreo, for verse 12, look at tayo man kakapsat. Libro iti Hebreo, Kapitulo 4, versikulo 12. Nakuna na to'y 12. Si bibiyag kinasamay ti sao ti Dios natatadem ngen tituray anya tituray ti anya kampilan nga agsinumbangit ti tadem na. Kabailan na salputan ti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu. Ti pag nagsusuupan ti tulang ken pata ukuman na dagiti tarigagay ken pampanunot iti tao. Ukuman na. Ti ukuman, iti English na, He will judge. Diba? And discerning the thoughts and intentions of the heart. Iso na ti mangukom kat ilimpyo na. Ikorekta na. No addaman pa'y iti tarigagay tayo nga haan nga nakaayo iti Diyos. Paantay ka di kakabsat. Nga iti sarita iti Diyos, isuti mangbalbaliw kanya tayo. Ngano, napasaktan tayo gapo iti naiburay, iti mensahero iti Diyos. Ket amo tayo agpaisuta nakasurat maggarod. Ket alo iti timik ti sarita iti Diyos. Hantay nga guraan ti adipen iti Diyos. Tanuguraan tayo ti adipen iti Diyos bilang naman gurguraan tayo iti Diyos mismo nga isinutinangtad kanya na iti sarita na. E so kailangan tayo nga addaan iti discerning spirit. Mang discern. Espiritu nga amu tayo. No aji ba isawsawang ato yung adipen iti Diyos kit sarita iti Diyos wano palso. So, kailangan tayo ititulong iti Espiritu Santo kakabsat. Hantay nga mabalin nga usaran, iti human judgment tayo. Hantay nga mabalin nga usaran, iti bukod tayo nga kapanunutan. Pananghusga, no pagtutungtungan kat sarita iti Diyos. No usaran tayo, iti bukod tayo nga kapanunutan, nga mangawat iti sarita iti Diyos, mabalin. Nga pilpilyan ta lang. Ay, ato'y di kayat ko. Kasi, kunana, ay, ito na ito Diyos. Ay, ato'y, madi. Nasakit. Kunana to'y kakabsat. Efeso. Tattao na tayo iti Diyosan. No, naibilang tayo gano'n nga tattao iti Diyos, hantay patuloy. Itibukod tayo nga kayat. Haan nga rumbeng, ulitig ulit. Nga iti may sa nga iglesia, iti may sa nga church, at dapakasarsaritaan. Yo, maipapan, tipan nakikamalala, wenno kinarugit, wenno kinagom. Di met tumutop nga gisawang kayo kadagiti na alas. Minamag, wenno narugit a balikas. Awan to ti lugar, ti man nakikamalala, narugit, wenno naagom iti pagaryan ni Kristo, ken ti Dios. Tati kinaagom ket maysa akita ti panagrukbab ti Diyosen. Iti maysa gami nga naagom kakabsat, kaya't naamamin kanya na. Diba? Iti maysa mga manang kamalalaan mo tayo nga, iti maysa nga makam kamalala, talaga ng pigsa, iti turay, iti physical nga bagina, haan na nga makontrola, haan nga agbibiyag, iti Espiritu Santo, gamin, napigpigsa paylata, iti timek, iti bagina, napigpigsa paylata, iti physical nga tarigagay. Isugarod, iti may sa nga church, nga haan nga agbibiyag, iti kinapudno, iti may sa iglesia, nga haan nga agpatpaturay, iti Espiritu Santo, agbyagda, iti kinadere. Agbyagda, nga ti agturturay, haan nga ti Espiritu Santo, iti bukod da, nga bagi, ti agturturay. Kabsat, hantay ko mga may bilang, iti kasjay. Taamo tayo, nalawag. Awan ti parte, awan ti may bilang,
iti pagabyan ti Dios ti kasjay nga tattao. Ket kunana pa itoyhan nga mabalin tinaagom. Ay ta tinaagom maysa nga pakakitaan iti panagrukbab iti Jojosen. Apay. Iti naagom kayat na tarigagayan na amin kanya na. Uray pa iti maysa iglesia. No amin kaya mo kanyam ti amin nga gloria, amin nga pamadayaw kaya mo kapara kanya mo. Uray pa iti iburay mo nga sarita iti Diyos kaya't mo nga sikat ti mapadayawan, iti bukod mo nga sirep ti mapadayawan, nalpas ka. Hantay nga mangiburay iti sarita iti Diyos tapno ipasindayag iti laing tayo. Hantay wag pausar para iti Diyos tapno maipakita nga datayo ti nalaing. Taawan ti makaartap iti laing ti Diyos kakabsat. Hantay nga maartapan iti laing iti Diyos. Tauray kinamaag ti Diyos. Ang taypay kaya nga pantayan ata babaen iti physical tayo nga laing. Suhan nga mabalin nga ibagha tayo. Nga iti may sang adipen iti Diyos kin naglaing nga bukod na. No, kailangan tayo nga maawatan nga naadaan iti laing gapu iti Espiritu Santo nga nangted kanya na iti sirib. Adya iti panangawat tayo. Ngem ino iti tao, numapan iti tao iti panagdayaw. Numapan iti tao iti papuri na gaputan na laing kano, nalpas ka. Ni Pedro, ni Pablo, kunana, handa aklunan nga isuda, lalo ni Pablo. Handa nga aklunan nga isuda ti kalaingan. Kunana, I'm the least of the apostles. Inay surat kakabsa, no kaya tayo nga ipangato, iti biyag tayo, ipangato, iti bagi tayo, bumagsak tayo. Ngayon no kaya tayo nga ipakumbaba, anya pa nga tati ibagsak natin ang pakumbaba. Ngayon no kaya tayo nga agpasindayag, ti anyaman nga bubraan tayo, tandaanan tayo ato. Alain tayo, ti ugali, ni Satanas. Nga napasindayag launay, kaya't na artapan na. Iti anghel ti Diyos, nga naikan, naitad, itinagan nga Hiyuba, ket iso ti kinalaban na. Kaputa kinalaban ng ating anghel, ijay nga nagpasol, iti satanic sin nga makunkuna. Basol, nga panang kontra directly iti Dios. No usaran tayo itinagan nga Satanas, amoy ba iti ibig sabihin na iti Satanas? Adversary of God, kalaban iti Dios. Ngem adda pa iti bati sa bali nga nagan na Diablo. No usaran tayo ti nagan nga Diablo, ti ibig sabihin na iti kakabsat ka separator, yadayo kanya kayo iti Dios. Eso, kitaan nyo, no ni Jesus, patungkulan na ni Satanas, Satanas tinagan na. Ngam, kitaan nyo, nagijay disipulo, ito sa rinta Diablo, devil, the devil. Kamay sa ato kapsat, kay malito, bakay bagayo, ay, ito sa bali ni Satanas, sa bali ni Diablo. No, may sata. Ibagba i-explain ko lang no nya ti differentiation ti ibig sabihin na aji nga nagan tapno hantay nga malito. Amen. Hantay nga agbali nga kasla ni Satanas nga kalabanin tay ti Dios gapo iti panagpasindayag tayo iti bagbagi tayo. Nakabubuting kakapsat nga kuna na toy iti naagom launay. May isa nga kita. Iti panagrukbab, iti Jojosen. Ket ammo tayo that God hates idolatry. Kunana, siya, I am a jealous God. Awan ti pagrukbaban nyo nga sa bali, nuhaan nga siya. So, agannad tayo. Aji pamadayaw nga itid tayo. Haan ko nga mapan iti tao. Dapat directly nga mapan iti Diyos. Amen. Tuloy tayo kakabsat ko na 6 to 9.
Di kay paalilaw ti siya sinuman babaen kadagiti ulbo da sarsarita. Dagitoy ti pakigapwan iti panagdisuor ti pungtot ti Dios kadagiti saan nga agtulnog ken kuana. Nadagsa na di ko na nagdisuor kakapsat. Ngarod, di kayo makikadwa kadagiti kasta nga tattao. Adda kay idi itisipnget ngem gapu tanagbalin kayon nga tao ti Apo, adda kayon itilawag. Isot gapu na amasapol nga agbyag kayo akas tattao anarwam nga agtaeng itilawag. Amen. Kailangan tayo nga panunutin kakabsat. Dati idajisip na tayo, di ba? Ket no adda tayo ito ilawag, ibig sabihin, ti awatin tayo nga sarita iti Diyos, ket pudno. So hang nga mabalhin, nga iti may sa nga tao, ket nangisoro, iti palso. Tadakkel ti panang singer ti Diyos, iti mangisoro, iti palso. Makipaglukat kay kanya kakabsat, iti libro ni Jeremias 14:14. Kuna na ditoy, basahay kakabsat, ngam insungbat ti Apo, agul ulbo dagiti profeta itinagan ko. Saan ko nga imbaon ida? Awan ti imbilin ko kadakwa dakit pulos adjak kinasao ida. Saan anagapu kanyak dagiti sirmata nga ibagbagada, awan serserbi dagiti padto nga ibagbagada, arapaapda laeng dagita. Aganad tayo kakabsat. Taado, ito'y lubungan, iti sorenda nga front, iti Kristyanismo. Ngayon nuhantay nga, amoy iti kinaputno, mabaling nga maalilaw tayo. Hantay dapat nga paalilaw. Kahit kasano tayo nga paalilaw, kailangan nga umunag tayo, iti pan makaamo ti pudno. E so nung agsadot sayo tayo latang agbasa iti Biblia. Nung hantay nga tarigagayan talaga nga umuneg iti pamati, hantay nga makauneg. Uray pa'y ibagam nga ang kangagab-absent iti Lord's Day. Ngam nuhawan iti tarigagay mo. Nga amuan ti pudno haan nga maitad kanyam. Kailangan adda ajay earnest desire. Tarigagay nga pudno, tarigagay nga naimpuswan, nga amwam iti kinapudno, ket ti Dios na parabot ited na ata. Dilang laeng ata pusom, ket in line with God. Iti pusom, ket talaga tarigagayan na iti Dios. Sumo lang yung magbaga na Jeremiah. Tuloy tayo kakabsa. Verse 9. Verse 10, kung ano to'y, berukan nyo, ti kinaimbag, kinalinteg, ken kinapudno. Adya ti kaya ti Diyos kakapsat. Berukan tayo ti naimbag. Berukan tayo ti pudno. Diba? Kailangan tayo nga, berukan, na anya iti pagragsakan iti Diyos. Amutay ba iti pagragsakan iti Diyos? When no, iti parparagsakin tayo lang bagi tayo. Kailangan tayo nga kitain kakabsat. Iti inaldaw nga biyag tayo, mapapaisam tayo nga tayo iti Diyos. Amutay nga tayo iti pagragsakan iti Diyos. Apay taamon, kailangan tayo nga amuan. Kailangan tayo nga amuan, iti pagragsakan iti Diyos gamin, nuhan tayo nga amuata, baka bukod tayo lang nga pagragsakan, ti patuloy tayo mabubraan. Makipagbasa kay kanya di Jeremiah 29 verse 13. Kuna na ditoy. 13. Sapulen dakto ket masarakan dakto. Agsipod tabirukan dakto iti amin apusyo. Amin. Amin. Amin apusyo. Nuberukan tayo ti Diyos kuna na Jeremias 29:13, Jeremiah 29:13. Nuberukan tayo suna asi pupudno. Nuberukan tayo suna asi pupuso. Iparangarang na. Ipakita na kanya tayo. Ipakaamuna. Nga isuna iti Diyos tayo. Amen.
Kat, kuna na pa Matthew 24:24. Mateo 24:24. Kuna na to 24 verse 24. Taag parang to dagiti sinan Kristo ken dagiti sinan propeta ket agipakita danto kadagiti datdatlag ken nakaskas daw abanag tapno mabali no mabalin yaw awan da uray dagiti pinili iti Dios. Uray ti pinili iti Dios. Mabalin nga maalilaw gapu dagitoy palso nga propeta. Kitain nyo pinili iti Diyosan. Ibig sabihin, mangipakita nga, oray, datayo ket Kristyano, datayo ka, adda iti unag ti iglesia, iti unag iti church, nga, kailangan tayo lata nga aganat. Taado ti rumswa, nga, palso nga propeta. Tagbalin nga maysa nga palso nga propeta iti maysa nga mangipadpadto, maysa nga mangiburburay, maysa nga dipen iti Dios, no haan nga iti pagayatan iti Dios tay maiburay na. No agiburay ket against the will of God, palso nga propeta atakabsa. Against karod kontra iti pagayatan iti Dios. No agiwaragawag nga haan nga in line with the truth, false prophet. Kit kasano tay garod maamuan, kakabsat, kasano yung maamuan, may isuda ka palso nga propeta, nuhan yung nga amo, iti sarita iti Diyos. E siguro iti challenge me. No, asino man nga agdingdingag kanya mi, pati nagajay membro ito'y Aurora, agbasa kay ti Biblia. Kitain nyo, agkopya kayo. Tubra, ikpay kabsat, i-type ko amin nga, i-preach ni Pastor Raymond. Kat, isend ko kanya da amin, tapno basaan da, kitain da, no talaga, pudno ba, adya maiwarwaragawag. Kit atoy nga recording, may record pa, actually mamin sa karamihan, buyaik ulit, tapno dinggik, adang atante na ibagak nga haan nga pudno. Pati siya, sukoy matag mo lang, iti bagik, kami nakabutbuting. Sobrang mababot nga nak mo lang, iti nabasa ka dyan, Malakay chapter 2. No, haan nga, ang talinayan, iti kinapudno, iti may nga di pa iti Diyos, haan na nga mapadayawan, hana nga mapadayawan talaga itinaga ni ti Diyos, kat hana nga iwaraghawag iti pudno, ito ungat ti Diyos ada kanya na. Nakabutbuting kakabsa ko na dyan Malakay, chapter 2. Verse 4 ko na natoy. Iti kasta, maamuan yun to nga impaulog ko, daytoy abilin kada kayo. Tapno saan ang mawaswas, tinagtutulagan mi kadagiti papadi akapututan ni Levi. Iti tulad mi inkarig nga ikan idat iti biyag ken napintas akasasaad tapno agraemda kanya. Kaya ti Dios kabsat nga raemen paisuna. Kunana nagbutang da kanya. Tinaimbag insuruda asaan ket di adakes. Nagbiag da amayan nutop iti pagayatak. Saan la anaimbag ti inaramid da ngam tinulungan da pay iti adutabno isardeng da iti pagbasbasunan da. Agpanpanutok iti agtawid na agpanpaununok na agpanpanutot na. Anya ba talaga iti goal ti preaching? Anya ba talaga iti tanigagayak na preach na? Kit na ipaalala kanya kato nga Malakay. Nga babaan iti paningiburay agpausar na nga agburay ti sao ti Dios. Adu kuma. Ti tarigagay ko adu kuma. Iti malawlawagan. Adu kuma iti mangtalikod iti pagbasbasulan na ket sumurod daitan iti pagayatan iti Dios. Tati may sangadipen iti Dios uray na sakit ti ibagana. Ibagana latta. Apay
Han mimet aji nga sarita ato yung iti Dios. Amen. So kailangan tayo nga tarigagayan. Kailangan tayo nga talaga nga panunutan anya ba ti mang paragsak iti Dios. Ang mo tayo nga iti mang paragsak iti Dios kit iso ti mang berok kanyana. If we seek Him, kuna na Jeremias 29:13, with all our heart, adupay nga bersikulo kakabsat. Ato nga Biblia kay para kay Jesus. Amen kay para kay Jesus. Ngayon mo lang dyan mabiro kan dyan Salmo 51, 16-17. Kuna na dito Salmo 51, Psalms 51, 15 and 17. Kuna na to Apo, luktam dagiti bibig ko ket ipaduyak-yak kunto ti pakidaydayaw mo. Di mo kayat dagiti daton na sakripisyo tano kayat mo kuma iso iti idaton to. Di kami maayayo iti daton ang mapuuran. O Dios, tinapakumbaba nga espiritu ti sakripisyo ken ka. Di mo tulaksiden ti puso ana pakumbaba ken nagbabawi. If we just be true to God, show our true humbleness towards God, the true heart that is humble enough to repent, talikudan, tinagbasbasunan tayo. Haan nga ulbod ti Diyos, kunan na umay kakanyak. Amo tayo parabulo ti prodigal son. Nga oray pa'y adya anak nga agay ng talikod iti ama. Inaramid na di kay kayat na. Ngim ini nagsubli, inawat lata iti ama na. Kakabsat ko nga may pagkaykay sa kanya, mitatay iti panagbuya. Hampay nga nauda iti amin. Hampay nga naudi iti amin, tapno si ka, agbabawi ka. Pagtalikodam, tinagbasbasulam, kat umay ka, ken Jesus, agbabawi ka. Agbabawi ka. Maraing ka. Nga no, agpatuloy ka, iti bukod mo nga pagayatan, maperdi ka, kaya maitapwak ka, iti. Dagat-dagatang apoy. Maitupwak ka, iti imperno, haaning agliplipas nga apoy. Naawan lang ko mapakialam may tao. Naawan lang ko mapakialam may iti, pati siya. Noawan lang ko mapakailam ko iti tattao kan tagijay kamkaming iti pamilya. Bukod ko kumalat nga bagi nailigtas kay okay na kon. Ngem hanga usto lang aji kabsat. Kami usublanan tay Ephesians 5:1 and 2. Nung napuan tay ti ayat ti Dios. Nung ti Dios nga nangayat kanya tayo naipuno na kanya tayo iti ayat na. Naturalmente, nga rumwar mo lang kanya tayo, iti pudno nga ayat. Ayat, nga hantay nga makayat, nga iti maysa ka maperdi. No digat ayat, nga numabalbalin, i-review tayo atang nga tao tapno agbabawi. Tati panangay takita ti umno nga ayat, ket panang tulong iti maysa nga tao nga maaddaan iti lawag, maaddaan iti pamati. Maikorekta iti kinapalso. Di man niya ngay garon. Ti tao kagurguran na nga kwa. May korekta, di ba? Kamen garod iti tao kaugali garod kini Diablo nga talaga napman iti pride. Iti kalaban iti pamatik yung may sa pride. Kit kalaban ti panagpakumbaba, contradicting ti panagpakumbaba, ke tinapangas. Napnuan iti pride. Kit ammo tayo nga, haan nga agbalin iti Diyos tayo iti kasta nga tao. Amen. Takuna ng garo 11-14. Adaywan nyo dagiti tattao nga agar aramid kadagiti awan sel serbina banag nga agtaod iti sipnget. Ibutak-tak yuket dida. Kinapudno na nakababain uray ti panangisarita laeng kadagiti aramiden da iti nalimit. Ket inton maiparangarang iti amin na banag iti lawag, makitan to asilalatak ti pudno a kababalinda.
Tati anyaman ang maipalagak asilalawag, agbalin alawag, daytoy tiga po na amakon ko na. Agriing ka, sikam at maturog, bumangon ka, kanipatay, katlawagan na ka ni Kristo. Amen. Ikimaysa, nga kayat na umaddang itilawag, umaddang itipudno, haan nga mabali, nagtalinaad, itisipngit. Takuna na garod, God will bring all to light. Lucas 12:2-3. And even in Ecclesiastes 12:14, makitan to kati. Awan tilimid nga agtalinaad nga limid. May pakitan tulat ta. Awan iti kinaulbod nga agtalinaad nga ulbod. Takuna nagarod imay ni Jesus tatudo parakan na. Virgin na iti aramid iti kabuso. Ket iti ama iti kinaulbod ket ni Diablo. Ket asino ti ama tayo? Asino iti Diyos tayo? Kinapudno. Asino iti Diyos ta tamag gargaraw? Iti Espiritu Santo. Ket iti Espiritu Santo, Espiritu iti Diyos, Espiritu iti kinapudno. Sugarod dagiti anak iti Diyos, agbyag iti kinapudno. Amen? Dan na rin naglipasan. Kuna nagarod, basa iti Ecclesiastes 12:14. Ecclesiastes 12:14. Kuna na to'y. Ukuman ti Dios dagiti amin nga aramid tayo na imbag man wenno dakes uray pay dagiti na aramid iti nalimed. Nalimed uray pay dagiti na aramid iti nalimed. Isu awan garud ti mailimeng tayo iti sangwanen iti Dios. So nung mabalbalin ka kapsat ko ngay ayatan iti Dios nga makamkang nagtatao. Malukatan tayo kuma. Iti salita iti Dios ito ti manglukat iti puso tayo. Kitari gagayan tayo nga hantay ngagtilinaed iti kinasatnget. Hantay ngagtalinaed nga ubraan dagiti. Syempre, ti aramid nga nalimed, amo tayo nga haan nga mayat. Kami nalimed, handa kayat nga ipakita. Yung madamag nga mo dyan, araw ubraan na pala nga nalimed, tapos makitan tumalang tagarot. Kailangan tayo nga maamuan. Hantay ko mga taginayunan, iti pungtot iti Dios, makabubuting ako na agdesor. Gapu dagiti tao nga haan agtungpal iti sarita iti Dios, agdesor iti pungtot iti Dios. Hantay nga pag-urayan aji kakapsa. Sumaita nga panawon, ngagtimtiming pa iti Dios kanya tayo, agtulnog tayo. Agtulnog tayo kanya na. Tuloy tayo, nadaras tayo. Una na to'y 17. Di kay nga rod, agkunkunang, amuan nyo ket di kaya ti apo nga aramiden nyo. Di kay, kumaket di agtaeng, di kay agbarbartek, ta isuti, takadadaelan nyo, ikagumaan nyo kumaket di nga agtaeng kada kayo iti espiritu. Iti panagsasarita tayo o sa renyo dagiti balikas, dagiti salmo, himno, kina espirituan kan kanta. Kantaan nyo ti apo kadagiti himno ken salmo abuyugan, iti naimpuswan a panagdaydayaw. Kanayon nga agyamyaman kayo iti Dios, Ama, gapu kadagiti amin abanag, itinagan ni apo tayo a Heso Kristo. Amen kakabsa. Hantay kano, ngagbyag nga nakunang. Apo, anya tinakunang. Let us not live as unwise or let us not live as a fool. Hantay ngagbyag nga namamaag, nakunang. Awan ti sirip ti Diyos kanya tayo. Kasano ngagbyag nga nakunang, manggagantay lang aron doon iti sarita iti Diyos. Nga magpatpatuloy tayo, iti bukod tayo mapagayatan. Iti may sa nga wais, iti may sa nga kuna na to'y, usarin nyo, iti gundawa yung agaramit ito'y, amo nyo, iti kayat, agbar, okay.
Hang kayo nga rod nga agkunkunan, amuan nyo kit di, iti kaya ti apo nga aramidan nyo. Iti may sa nga nakunang, or fool, or unwise, awan tarigagay na, nga amuan, iti tagayaran ti Diyos. Ngam iti wais nga tao, iti mamasirib nga maysa nga tao, tatangan ng higan na iti sarita iti Diyos, agbabawi iti basol na, kit piliin na, nga agbyag iti lawag. Iti nakunang nga tao, iti namag nga tao, agbyag agin lalawag, nga mitultuloy na lata, iti aramid na, iti nalimid. Haan nga mabaling kabsat, nga agkadwa, iti lawag kensipnget. Amo tayo, when there is light, it illuminates, and it will bring light. Iti silaw, uray pa'y anyat, aramidem nga ilimeng mo, ne, dandanti Christmas manan, dumanan ti silsilap, sileng sisilap nga, adu nga Christmas light, amo tayo nga, i-jesip ngat, aglawag gaputa nagat adu nga silaw. Kit amo tayo, nga nakuna tayo nga addaan tayo, iti kinapudno, addaan tayo iti silaw, iti biyag nga nagapu iti Diyos, mangipakita laeng nga dapat, agbyag tayo kuma, nga mang silaw, iti adado mga tao. Ngem no gapo kanya tayo ko maperperde, iti may sa kakabsat tayo. Iti may, no, gapo, iti aramilan tayo, iti nalimid, iti agpatpatuloy tayo latang obraan, ki mang perde. Iti daduma pa'y uray pa'y kakabsat tayo iti iglesia, aganad tayo kabsat. Tako na nag-regi Ecclesiastes 12:14, o kumanto ti Diyos iti amin. Di kaya agbuting kabsat, kay pati siya tatama pababot nga. Kanya mi nga giburburay iti sarita iti Dios. Nuhan kami nga giburburay iti pudno, singiren da kami nga nagdakkelan iti Dios. Amo mi iti kinapudno tataham mi nga ibaga, da kami iti maperte. So nga kararagte kakabsat, tarigagayan tayo tatanga ka dito. Nagbiag tayo iti talawag. Let us choose to live in the light. Let us choose to live in the righteousness of our God, not by our own righteousness. Let us humble ourselves. Agpakumaba. The true humbleness, our heart belongs to God. Siya po ang unang umibig sa atin. Hindi ba karapat-dapat na siya din ang ibigin natin ng higit sa lahat? Let us live in the light. Let's pray. Agkararag tayo kakabsat para iti sarita iti Diyos nga nangikan tayo. Kararag tayo nga datayo nga nakangag iti sarita na tata. Agbiag tayo iti kinapudno, agbiag tayo iti lawag. Let's call the name Jesus 3 times to begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Father God, Ama, pagyamanan ni Father God, Ama, atin nga na iburay nga sarita. Tulungan na kami, O Diyos, Ama, Father God, agbyag kami itilawag. Father God, hami pelyen, iti Father God, bukod mi nga pagkaitan. Nudikit Ama, tulungan na kami, O Diyos, Ama. Mabaliwan, ti kapanunutan mi. Mabaluiwan, iti tarigagay, iti puso mi, O Diyos, Ama. Tarigagay, nga naimpis sa kalanlaing. Tarigagay, O Diyos, Ama, Father God, nga kumalaban, iti pagayatam. Tulungan na kami, O Diyos Ama, nga mabaliwan iti kapanunutan mi. Mabaliwan, O Diyos Ama, iti tarigagay mi. Father God, nga bawat may isa nga nagdinggag tatay iti saritam. Mapnuan da, O Diyos Ama, iti biyag. Mapnuan da, O Diyos Ama, iti ayat mo. Tapno, Father God, Ama, tarigagayan ti may sa kanya mi. Agbyag kami, O Diyos Ama, kas pagayatam. Agbyag kami, O Diyos Ama, agposarmet. Agbalin nga silaw, Father God, Ama. Jesus, tulungan na kami, O Diyos Ama, agbalin kami nga napudno iti sanguanam. Tulukan na kami sa Ama nga pagbabawyan mi. Talikudan mi, amin nga aramin na sa Ama nga kagurguram. Anyaman na sa Ama, parigan nga espiritu ti panakikamalala, espiritu ti ulbod, espiritu ti napangat, espiritu ti sa Ama nga kagurguram. Father God, pakawanan na kami. Espiritu ti kinaagaw, Father God. Tulungan na kami, O Diyos Ama, Father God. Pagbabawyan mi amin na kitoy. Kit Father God, Ama,
Subli kami kanyam. Birukan na ka. O di sama, birukan me. Amuan me. Iti pagayatang. Father God, tulungan na kami na sama. Father God, at iti dawat mi. Itinaga ni Jesus. Amen. Ikararag tayo mat. Iti, para iti pakiilawaan, iti Ilocano Mission Service. Nga ato'y ka, adupay iti makaawat, iti Iloco nga makangag iti sarita iti Dios. So, no may upload ato iti YouTube, mabaling nga, ulitin nga buyaan, no mabaling nga i-share tayo tayo kakabsat. Ikararag tayo para iti Ilocano Mission. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Father God Ama, nagyaman kami, Father God Ama, itang kanito, Father God Ama, nga nalpas manan iti aramin mi. Father God, ato iti kararag mi. Lumawa pa Father God Ama, iti trabaho para iti Ilocano Mission Service. Tulungan mo sa mga iti adipen mo. Kaya Father God Ama, ikamso na Father God, iti agkanayon, Father God Ama, nga puso. Nga agayat, Father God, iti kararwa, Father God, dagidyayo, sa mga Father God, tattao, Father God Ama, dagiti Ilocano di sa mga Father God nga makangligpay iti saritam. Father God, tulungan ti adipen mo. Father God, nayunam pay Father God Ama, ti adipen mo. Nga napudno, Father God Ama, nga mangiburay. Napudno, Father God, nga agpausar kanyam. At iti dawat mi, Father God Ama, itinagan ni Jesus, itinagan nga naindaklan. Itinagan nga kangatuan, iti amin nga nagan. Iti anagan nga Jesus. Amen. Agamin kami kakapsat, iti panakikadwayo kanyami. Thank you. See you next week. Bye-bye.